Fydd am testyn o'r Efengyl nôl Mathew 5 benod a'r 8fed adnod. Mathew 5 adnod 8. Gwyneu byd yr rhai pyr o galon, cynnes hwy a welant Dduw. Fe ofnodd y salmydd cwestiwn lawr y trywydd yma, yn y bedwaredd salm, y adnodau 3 a 4. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd ef, y glân ei ddwylo a'r pyr ei galon, yr hwn ni ddyrchafodd ei feddwl at wagedd ac ni thyngodd i dwyllo. Am gwestiwn, mae'r salmydd yn ei ofyn, pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd? Ni allwch chi holi'r cwestiwn yma, gwyneu byd yr rhai pyr o galon, pwy yw nhw? Pwy yw yr rhai pyr o galon? Pwy yw yr rhai, neu os ydych chi'n darllen rhan olaf yr adnod, cynnes hwy a welan Dduw, neu pwy yw yr rhai fydd yn gweld Dduw, achos mae'n dweud fan hyn, y rhai pyr o galon sydd yn mynd i weld Dduw. Felly, pwy yw yr rhai sydd yn mynd i weld Dduw? Pwy yw yr rhai sydd yn mwynhau sicrwydd ei bod yn eiddo i Dduw? Pwy yw'r rhai? Am gwestiwn. Am gwestiwn byddwch chi'n tybied, bydd y mwyafrif o bobl yn y byd wedi gofyn y cwestiwn yma, o'r pobl crefyddol, ac mi fydden nhw wedi dod i'w casgliadau nhw eu hunan. Yn gwbl anghywir, os y'n ni'n credu mai y Beibl yw gair Duw ac nad oes na camgymeriad, ac wrth gwrs, yr eiliad i chi meddwl gall camgymeriad fod yn gair Duw, peidiwch â gwastraffu amser ar y gweddill yw fy nghyngor i. Achos os ych chi ddim yn meddwl bod yr holl air yn byr ac heb gwall, heb gamgymeriad, os nad ych chi'n meddwl yna, wel beth yn y byd ych chi'n neud yn trafferthu i ddarllen y Beibl? Achos pa ran gall fod yn wir felly? Pa ran ych chi'n gallu dibynnu arno? Achos mae yna ddweud mawr yn y Beibl, mae yna bethau eitha difrifol yn y Beibl, mae pethau erchill yn cael ei dweud yn y Beibl. Mae yna bethau am dragwyddoldeb ac am ddarn Duw yn y Beibl. Nawr, os ych chi ddim yn credu fod holl air Duw yn wir, yna mae ganddoch chi broblem. Mae'r cyngor fydde, pidwch y trafferthu darllen, ewch chi unrhyw grefydd, ewch chi unrhyw beth, unrhyw athroniaeth, pigwch allan y pethau chi'n hoffi a gobeithwch am y gorau. Ond am ffyliad fydde'n gwneud hynny. Ffwl yw'r rhai sydd yn dweud nad oes na Dduw. Achos mae'ch Duw chi yn un bach iawn. Achos os yw e'n roed ei air i ni ac ddim yn gallu sicrhau nad oes na gamgymeriad yna fe, yna mae yna rhyw broblem gyda'r Duw yma, yn does? Mae Duw yn Dduw sydd yn gallu sicrhau nad oes na wall yn ei air. Ac felly mae Duw wedi dweud yn blwmp ac yn blaen pwy yw'r rhai sydd yn mynd i weld e. Ac mae wedi dweud wrthyn ni, rhai sy'n mynd i weld yw'r rhai'r pyr o galon. Nawr mor bwysig yw y cwestiynau yma, ac mor bwysig yw eu hatebio nhw. Mae modd cael ateb, ac nid ateb yn ôl ein barn ni, ond ateb yn ôl gair Duw. Mae Duw yn glir fan hyn yn ei air. Yma cael weld mae mater yr enaid, y galon sydd yma, dyma beth sydd o'n blaen ni, mae e'n fater ysbrydol. Hynny yw, mater dim ond Duw gall ddelio ag y pyr o galon. Mae rhaid i'ch calon chi fod yn byr mwyn gweld Duw. Neu, mwyn mynd i'r nefoedd, mae'n rhaid i'ch calon chi fod yn byr. Mae hwnna'n achosi problem yn diwedd. Fe fydd na rai crefyddol neu'r digred gyda'i gilydd yn dweud, wel, am bobl balch i chi, achos i chi'n honni y byddwch chi'n gweld Duw rhyw ddydd, ac i chi'n dweud bod eich calonau chi'n byr. Dyna ni di ffeindio ble allwn eich dal chi mas. Lle chi ddychmygu capeli yr ychydig sydd yn mynd i gapel bellach yng Nghymru, mi fydden nhw'n llawenhau yn gwrando ar hwn, ac mi fydden nhw'n licio tynnu'r frawddeg fach yna allan bod y Cristion, y rhai sy'n credu'r Efengyl, y rhai Efengylaidd, yn dweud bod nhw'n pyr o galon. Ac dyna ni wedi cael nhw o'r diwedd, ni wedi ffeindio mas bod nhw'n bobl mor falch. Ond eto gyd, mae'n wir, i ni yn dweud y mae'r Cristion yn byr ei galon, yn berffaith hyd yn oed. Dyna beth i ni yn dweud. Rhaid i chi rando ar weddill y bregeth i ddeall i gyd-destun, Ond dyna yw'r dweud, mae'n dweud mawr, ond dwi.
Achos os ych chi'n honni bod chi'n Gristion, yna mae'ch calon chi'n bir. Nawr, mae hwn yn chydig o ddryswch yn diwy i lawer, sydd ddim yn deall y termau yma. Wel, ein bwriad ni trwy ras Dduw fydd egluro beth i ni'n dweud, achos mae'r rhain yn faterion mor bwysig. Dyma beth sy'n gwneud pob oed fa mor gyffroes. I weld llaw Dduw ar waith ar galon dyn, ac yn peri bod enaid neu galon a oedd yn dywyll ac yn frwnt ac yn llawn pechod, yn cael y llawdriniaeth dwyfol yma sydd yn ei trawsnewid i nhw i fod yn rhai sydd yn eiddo calonau pur. Dyna sydd yn gwneud e'n gyffroes. I ni ddim yn gweld e llawer yn y dyddiau yma, ond i ni yn ei weld e. Ddim yn aml, ond dyna, dychmygwch chi, i ni mynd yn gyffroes pan i ni weld y dyddiau yma. Ond dychmygwch dyddiau lle fydd na fendydd, a dyna beth i ni'n edrych ymlaen amdano, yw i weld hwn yn digwydd ar raddfa fawr. I weld y llawdriniaethau ysbrydol yma, lle mae yna galonau brwnt, pechaderus tywyll, yn cael eu trawsnewid i fod yn galonau pur. Achos dim ond Dduw gall wneud hyn. Efallai bod yna rhywun sy'n gwrando sydd o'r diwedd wedi dod at y man, ac efallai yn falch clywed, mae dim ond Dduw gall y ddelio gyda'r mater achos i chi wedi trio. Chi wedi trio gwneud eich calonau chi'n bir ac i chi wedi methu. Ac i chi wedi trio'n galed. Mae yna lot o bobl yn does. Mae yna lot o bobl am ymdrechion sydd wedi bod i wneud i calonau nhw'n bir. Dwi wedi darllen yn bobl sydd wedi rhoi i bywyd naturiol, a nid pobl o ran, maen nhw'n bobl anturus o ran i personoliaeth. Fi'n gwybod, mae yna lot o bobl yn mynd i'r maes cenhadol, maen nhw o ran i natur nhw, maen nhw'n licio bod mas falle yn y wlad, a licio drio coed efallai, a licio torri pethau gyda cyllyll, a licio neud tân, ac felly mae rhai fel hyn yn meddwl, fe ai wasanaeth i Dduw yn y coedwigoedd, a maen nhw'n mynd, ond mae yna'r elfen ond fe, mae yna'n rhan o'i personoliaeth nhw. Ond pan mae yna rhywun yn mynd, a nid yna yw i personoliaeth nhw, ac maen nhw'n dweud, dwi am fynd allan fyna, a dwi eisiau mynd i fywyd caled, yng nghanol y coedwigoedd, yng nghanol peryg, ac eich chi'n meddwl, mae'r lot wedi wneud na heb yr efengyl. Ond chi'n meddwl pam maen nhw wedi wneud e? Maen nhw wedi meddwl, fe na i y peth fwyaf caled posib, mwyn gwneud fy nghalon i'n bir, mwyn plesio Dduw, ac yna maen nhw eisiau bod gatref, mae'n catref cyffyrddus a ffenestri sy'n cadw'r gwynt allan ar glaw, a maen nhw eisiau cael tân nwy, gallu troi ymlaen, a maen nhw'n hoffi eisiau lawr gyda'r tegell yn eu paned o de, a maen nhw'n meddwl, na, mwyn plesio Dduw, fe na i roi'r cyfan lan, a fe a i fyw mewn llefydd fwyaf anghysbell, fwyaf creulon, mwyn plesio Dduw. Mae yna lot wedi wneud na, ni wedi darllen amdanyn nhw. A maen nhw'n ffeindio mas bod nhw ddim yn gallu. Does byth heddwch ganddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gallu gwneud i calonau nhw'n bir. Maen nhw wedi trio, maen nhw wedi wneud pethau fyddwn ni byth yn gallu meddwl wneud. Maen nhw wedi aberthu gymaint, teulu, ffrindiau, cartref, sicrwydd y dyfodol, popeth, maen nhw wedi aberthu'r cyfan mwyn trio plesio Dduw. A maen nhw wedi methu, a mae rhai nifer fawr, dwi'n mynd i golledigaeth wedi sylweddoli. Weithodd e ddim. Ond mae'r Beibl yn eitha clir. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, mae Salmon yn dweud. A phwy a saif yn ei le sanctaidd, neu pwy sy'n mynd i fynd i'r nefoedd. Pwy yw'r gwir saint? Pwy yw'r gwir Gristnogion? A mae'n dweud wrthyn ni, y glân ei ddwylo a'r pyr ei galon. Ond sylwch, nid dim ond y glân ei ddwylo, ond y pyr ei galon. Mae hwn yn fater mor ddwfn, mae y mater i wneud ar enaid. A dim ond rhain fydd yn gweld yw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych cyn y pyr o galon, yn gyntaf ar yr amhir o galon. Yna'n ail y pyr o galon, ac yn olaf y golwg o Dduw. Wel, yn gyntaf felly, yr amhir o galon. Gan ystyried y testyn, y disgrifiad o'r sawl sydd yn byr o galon, mae rhaid i ni feddwl yn gyntaf beth yw'r gwrthwyneb i hynny. A mae gair Dduw yn glir o'r dechrau i'r diwedd. Mae Dduw yn dweud wrthyn ni bod pob un ohono ni yn cael ein geni a chalonau amhir. Maen nhw'n ddrwnt.
ymhell o berffeithrwydd. Y gwrthwyneb i'r berffeithrwydd. Nid fod mae'r Beibl yn dweud, nid fod pob un y gweitha y gallwn ni fod. Dyw'r Beibl, dyw'r erioed wedi dweud na. I ni'n gweld grasysau Duw ar waith y mywydau digred, a mae'n caniatáu ni cael gweld pobl digred yn gwneud pethau da, yn gwneud pethau caredig, ond mae dal calonau am hir ganddyn nhw. Dwi ddim yn dweud bod pob un ohono ni, bod ein calonau ni yn llawn a'r gweithredoedd y pethau gweitha gallwch chi wneud, ond be mae yn dweud wrthyn ni, mae'r potensial yna, ac mae yn dweud wrthyn ni bod pob agwedd o'n bywydau ni wedi lygru gan bechod. Ac felly'n am hir. Fel y darlun enwog, os byddwch chi'n cael gwydyr o ddŵr i yfed, a bod rwy'n yn rhoi chydig diferyn o ryw wenwyn yn y dŵr, yr un lliw ar dŵr, tryloiw, a byddwch chi'n yfed byddwch chi'n marw. Mae wedi lygru i gyd. Dyna'r darlun. Dwi ddim fel bydych chi'n rhoi botol o inc di yn y dŵr a mae'n troi yn ddi. Na, dwi ddim felly. Mae rhai pobl, mae fel bydych chi'n rhoi botol o inc di mewn a mae gweithredoedd nhw yn gwbl greulon ac yn anfoesol ac yn afiach. Ond mae yna eraill, mae bywydau nhw'n edrych yn eitha neis ac yn eitha caredig ac maen nhw'n gwneud aionio fewn cymdeithas. Ond be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni'n glir yw hyn, mae'r holl berson wedi ei lygru gan bechod. Mae'r enaid yn am hir ac ni all unrhyw enaid am hir weld Duw, nawr nac yn y nefoedd. Dyna be mae'r Beibl yn dweud. Pob un yn dod yn fer o safon Duw. Ac oherwydd ein pechod, mae wedi effeithio pob ran ohono ni. Nid yw dyn, oherwydd pechod, yn gallu rhesymegu mwyach. Nawr wrth gwrs, mae dyn yn gallu defnyddio'i reswm i weithio mas fformulau gwyddonol a mathemategol. Mae rhai ar rhesymeg gwych academaidd, gwyddonol, mathemategol. A maen nhw'n gallu gweithio fe mas. Ond dydyn ni'n sôn am yr rhesymu o'r fath yna. Beth i ni'n gweld yw, nid yw dyn yn gallu rhesymu pan mae fod fel ag y mae e. Dwi ddim yn gallu gweithio fe mas, oherwydd pechod. Mae e'n am hir. Mae ei rhesymu fe wedi ei lygru gan bechod. Dyw e ddim yn deall pam mae e fel ag y mae e. Nid yw yn gallu egluro pam ei fod yn deffro yn y bore'n flin. Dyw e ddim yn gwybod. Nid oes unrhyw un, dwi ddim wedi clywed am dabled eto sy'n gallu helpu fi ddeffro yn y bore'n hapus. Mae'n ambell i beth yn gallu newid rhywbeth, ond yn gyffredinol, does dim fformula ganddyn nhw. Maen nhw'n trial i gorau, yn dydyn nhw? Maen nhw'n trial i gorau, triwch hwn, meddyliwch am hwn, newch hwn, a maen nhw'n bitwch brecwas, a bitwch efwch y diod yma, a falle fy'n helpu, ond dwi ddim yn helpu, achos petai pobl yn onest, nid yw dyn wedi gweithio mas sut i ddelio, y peth fwyaf syml oll, bob bore am bywydau ni, bod ni'n deffro yn bodlon ein byd. Nid yw dyn yn gallu egluro pan bod yn colli tymer yn y gwaith. Dyn nhw ddim wedi gallu egluro pam i ni'n colli tymer yn y gweithle, yn y car, yn y cartref, yn y stryd, am y peth lleiaf oll. Dyn nhw ddim yn gallu esbonio pam mae dyna yw'r peth mwyaf naturiol yma nhw'n ei wneud. Nid yw dyn yn gallu egluro pam fod temptasiynau yn ei lethu mor aml. Mae'n gwybod fod rhywbeth yn anghywir, ei fod yn ildio'i demtasiwn, ei fod yn deall fod y peth mae e am wneud yn ddrwg ac yn gallu newidio, gallu peryglu ei fywyd neu peryglu ei deulu, peryglu ei yrfa, a mae'r temptasiwn yn ormod. A dydy dyn ddim yn gwybod sut i ddelio â hyn. Mae'r temptasiwn mor bwerus, ond does dim syniad gan ddyn. Yr am hir o galon, dyma'r broblem. Ond sneb yn gwybod fel i delio â hyn. Dyw'r byd ddim yn gwybod sut i delio â hyn. Maen nhw'n trio i gorau, ond dyn nhw ddim wedi ffindio ateb to. Mae'r am hir o galon yn ddall i ryfeddodau'r Efengyl. Maen nhw'n ddall i ryfeddod o Iesu Grist. Nid yw yn gweld rheidrwydd i fab Duw ddod i achub dyn. A'r rheswm am hyn, dwi ddim yn gweld pam fydda angen i Iesu Grist dod i'r byd. Yn sicr, dwi ddim yn gweld pam fi oedd rhaid iddo farw.
gan nad ydyn wedi gweld eu pechod. A gan nad ydyn wedi gweld eu pechod, dydyn nhw ddim yn gweld pan fod rhaid i Iesu Grist dod i farw, ac felly maen nhw'n dod i'r casgliad, doedd dim rhaid iddo fe farw, ac felly os ydyn nhw'n credu mewn unrhyw fath o Iesu Grist, dod fel rhyw fath o esiampl yw e. Ac felly maen nhw'n meddwl, mae Iesu Grist, mae yna lot o esiamplau da mewn bywyd, mewn hanes y byd, ac felly maen nhw'n meddwl bod e'n un o lawer, a fel yma mae lawer o bobl crefyddol yn meddwl. Dwi ddim yn rhywbeth arbennig, pam yn y byd i chi'n dweud mai fe yw'r unig ffordd, dwi ddim yn ei ddeall e. Pam i ni'n mynnu pregethu'r un neges bob wythnos? Dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Pam i ni'n pregethu Iesu Grist bob dydd Sul? Pam y groes bob dydd Sul? Dyn nhw ddim yn ei ddeall. Dwi'n pobl efengylau ddim yn ei ddeall chwaith. Ac falle, dwi'n pobl efengylau ddim yn ei deall rhyfeddod Crist efallai, achos ddim wedi sylweddoli, dyma yw y pinnacle, dyma'r peth pwysig a fod. Ond efallai, dyn nhw ddim wedi gweld eu pechod digon, achos mae dyma yw'r unig ateb. A dyna beth yw'r am hir o galon. Mae'r am hir o galon heb weld Crist, achos mae e'n Dduw. Dyn nhw ddim wedi gweld ei fawredd yn ei berson. Dyn nhw ddim wedi gweld ei fawredd yn ei waith. Esiampl y maen nhw'n ceisio i efelychu o dro i dro. Dyna'r gorau maen nhw'n gallu cyrraedd. Cred rhain yr am hir o galon neu bod yn gallu gwella hunan. Dyna sydd yn wir i'r mwyafrif. Mae'r am hir o galon, dyma lle mae'r hysymeg wedi cholli ddi. A maen nhw'n credu y gallant wella eu hunan os dymunant gwneud hynny. Os ydyn nhw'n anhapus am ryw agwedd o'i bywydau nhw, maen nhw wedi dod i'r casgliad ei bod nhw yn abal i newid y sefyllfa. Dyna'r am hir o galon. A maen nhw'n fel i'n dod i'r blwyddyn newydd nawr, diwedd un blwyddyn a dechrau llall, fydd yna addunedau'n cael ei gwneud. Ymdrech i newid rhywfaint ar fywyd, peidio gwneud ambell i beth a dechrau gwneud ambell i beth arall. A maen nhw'n credu bod hwnna'n ddigon. Dyna'r am hir o galon. Dyn nhw ddim wedi deall. Dwi ddim yn ddigon da nag yw. Mae'r pethau yna yn delio ar symptomau. Maen nhw'n delio gyda'r allanol. Yr hyn i chi'n ei weld. Dwi ddim yn delio gyda'r galon. Bydd y crefyddol yn meddwl, os mynychant gyfarfodydd o dro i dro, yna fod hwnna'n ddigon. Dyna be fydd y mwyafrif o bobl crefyddol yn ei dweud. Dwi wedi siarad â nifer o bobl crefyddol dros y blynyddoedd ac yn siarad â nhw, chi'n dod i sylwi, dyn nhw ddim yn mynd i'r capel bob Sul. Maen nhw'n mynd i'r capel pan maen nhw'n siwtio nhw. Ac ambell waith, mae sawl Sul yn mynd heibio, maen nhw'n teimlo reidrwydd fe ddylen nhw fynd. Ac maen nhw'n teimlo'n dda ar ôl mynd. Maen nhw'n teimlo bod nhw wedi plesio Dduw. Maen nhw'n teimlo bod nhw wedi gwella rhywfaint ar eu bywydau nhw. A mae hwnna'n rhyw focs arall sydd wedi cael ei ticio, bod nhw'n teimlo bod pethau nawr chydig bach yn well ar eu byd gan bod nhw wedi mynd i'r cwrdd. Ac os ydyn nhw'n mynd yn fwy cyson, maen nhw'n teimlo'n well am eu hunan. Maen nhw wedi rhoi rhyw gydnabyddiaeth o Dduw yn ei bywydau. Ac felly, bod hwnna'n ddigon da. Ymhlith yr rhain, beth y mae'r Beibl yn dysgu ni sydd yn wir am yr holl fyd. Y mae'r gogwydd bob tro tuag at bechod, a chwant, a balchder, a hunanoldeb. Hunan sydd yn flaenllaw yn y am hir o galon. Ym mhob cyd-destun, mae e wastad yn wir. Y mae pob un am hir o galon yn hunanol. Ac chi gallu clywed llawer yn dadlau yn erbyn hynny. Ond pe tan nhw'n onest â'i hunan, mi fydd yr rhaid yn nhw gydnabod y maen nhw'n hunanol. Y mae hyd yn oed y gorau maen nhw'n neud. Pan maen nhw'n neud gweithredoedd dyngarol, pan fydd mae rai yn mynd rownd yn canu carolau mewn chydig o ddyddiau ac yn casglu'r arian ac yn ei roed ei elusennau ac mae'n mor dda, ond nid yw e, allwch chi ddweud, mae hwnna mor neis bod nhw'n neud e, a does dim byd amharchus, does dim byd llwn i ddweud sy'n anghywir am y peth, ond mae'n neud i chi deimlo'n well, ond mae'n gymaint, dyma'r tragedy, bydd yna rai yn meddwl, dwi'n neud gweithred dyngarol, i ni'n mynd o gwmpas yn dod â hapusrwydd i bobl, ni'n casglu arian i bobl llai ffodus, ac i ni'n neud pethau mor dda. Ond os bys ni'n onest, bydd y rhaid i ni ddweud, dwi'n teimlo'n dda amdano fi fy hun. Dwi wedi helpu pobl eraill, drychwch arno fi. Ac yn sicr ni am i bobl wybod bod ni wedi wneud e. I ni eisiau pobl i wybod am y peth.
Maen nhw wedi gweld ni wrth ni'n casglu. Mae yna elfen o eisiau rhyw fath o glod. Os yw rhain yn ymdrechu at y purdeb sydd fan hyn, yna fydd y purdeb y maen nhw'n ei gyrraedd yn llwyr allanol, achos dyw e ddim o'r galon. Dyw e ddim yn bosib. Dyma be mae Beibl yn dweud wrth ni. Dyw e ddim yn bosib i chi wneud eich calon chi'n bir. Sef os ydych chi wedi llwyddo i roed yr ymddangosiad i bobl o burdeb tu fas, a bod pobl yn meddwl mae rhain yn bobl moesol, maen nhw'n bobl crefyddol, maen nhw'n bobl dyngarol, maen nhw'n helpu'r tlawd, chi'n gallu dibynnu arnyn nhw, maen nhw ddim yn dweud celwydd am yr holl beth yma, a yn yr allanol, mae pawb yn meddwl, mae rhain yn hyfryd o bobl, a sa'i rioed wedi clywed nhw'n dweud gair croes, sa'i rioed wedi clywed nhw'n rhegi, sa'i rioed wedi clywed nhw'n dweud celwydd, ac chi'n meddwl am bobl hyfryd, ond be mae'r Beibl yn dweud wrthyn nhw hyn, mae calonau nhw'n am hir. Mae e'n rhywbeth, rhyw weithred yn y pen sydd yn dod allan yn weladwy. Ond dwi ddim wedi dod o'r galon. Chi wedi meddwl y peth drwyddo, ond dwi ddim wedi dod o'r galon. Mae'n debyg iawn i beth mae Beibl yn disgrifio yw crefydd y Phariseaid. Yr oedd y Phariseaid yn credu bod nhw'n bir o galon yn gyfiawn. Yr oedden nhw'n cadw seremonïau, yn cadw rheolau, yn gwneud pethau allanol, un peth ar ôl y llall, yr oedden nhw'n gwneud gymaint o bethau nhw'n meddwl yn dda ac yn ddigon da i blesio'n Dduw. Ond un peth sydd yn sicr o air Dduw, dysgwn, ni all yr un ohonom ddelio ar broblem, ni all un ohonom newid ein calonau am hir, ni all un person diwygio ei fywyd yn yr ystyr gorau o'r gair, yr holl ymdrechion i wella'n hunan, methiant yw y dro ôl tro, mae'r rhaid iddo fod yn waith o ddifri, dim ond yr arglwydd gall wneud y gwaith dwyfol yma. Dyma be mae'r Beibl yn ddigon clir amdano. Mae'r am hir o galon, ac i ni gyd wedi bod yno, i ni gyd wedi'n genu'n am hir o galon. Ond mae dealltwriaeth o beth yw am hir o galon, mae'n un anodd yn diwy, achos mae crefydd yn gweiddi allan i'r gwrthwyneb. Mae mwyafrif o bobl crefyddol yn meddwl ei bod nhw'n bir. A dyma'r broblem, i ni ddim yn mynd i berswadio neb. Allwn ni gael y lle mewn llawn o bobl, ac hyd yn o bobl crefyddol, a fyddwn ni ddim yn gallu perswadio nhw o gwbl o'r broblem. Mae'n amhosib. Mae'r broblem mor anferth. Fedrwn ni ddim perswadio yr un ohonoch chi, unrhyw un o'r sefyllfa maen nhw ynddi, bod eu calonau nhw'n am hir. Ac felly, yn y cyflwr yna, fydd neb yn gweld Dduw. Dyna beth ni'n deall yw, yn y cyflwr yna, fydd neb yn gallu gweld Dduw. A dyna yw'r efengyl, dyma beth ni'n dod felly'n ail. I ni'n edrych, pwy yw yr rhai pur o galon? Gwyn neu byd yr rhai pur o galon, cynnig swy a welan Dduw. Y pur o galon yw yr rhai sydd wedi derbyn y llawdriniaeth ysbrydol gan Dduw. Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi profi'r lawdriniaeth, neu'r term Beibledd, yr ail enedigaeth? Y genedigaeth wirthio. Oedd na adeg yr oeddech chi'n ddall nawr i chi'n gweld. Oedd na adeg pan nad oedd diddordeb o nawr mae diddordeb. Oedd na adeg pan nad oedd Cris yn bopeth ond mae yn bopeth i chi nawr. Yn sicr, nid yw dyn wedi dewis gwneud hyn o'i wirfodd oherwydd heb ymyrraeth yr ysbryd glân, ni fydda unrhyw un a diddordeb yn y pethau yma. Mae'r un sydd wedi dod a profi o'r lawdriniaeth yma ac wedi dod at Grist, nid o'i ddewis oedd e. Dyna beth sy'n anhygoel. Mae e wastad yn waith o ddifri. Mae Duw wedi cychwyn y gwaith. Mae'r broblem mor ddifrifol, hyd yn oed ymhlith y crefyddol, rai sydd wedi cael ei magu yn clywed y newyddion yma, fydd dim gwir ddiddordeb, mae calonau nhw yn am hir tan i wirth ddigwydd. Dwi'n magwraeth ni ddim, i ni'n gwybod i ni eisiau magu'n plant ar sain ar efengyl, ond dyw hwnna ddim yn mynd i achub nhw. Mae'n ddirgelwch yn diwedd, mae'n gyfrifoldeb ar nhw i ddweud wrthyn nhw ac i'w cyflwyno nhw, ond dyw ddim yn mynd i achub, a mae'r rhaid yn fod yn wyrth, achos mae pob un aned yn am hir o galon. A bron iawn gallech chi ddweud, mae'r rhai sydd wedi cael ei magu ac wedi gwrthod y peth, hyd yn fwy am hir. Nhw wedi cael y fath freintiau. A mae'r tywyllwch yn dywyllach oll, yn diwedd, mae'n efiach.
Ni fyddai unrhyw un, gan unrhyw un awydd am galon pur a glân, gwir galon pur a glân. Na mae gair Duw yn ddigon eglur. Dyw cael derbyn calon fel hon, dyw ddim yn digwydd o ganlyniad o unrhyw ymdrech ohonom ni. Nid yw oherwydd i ni fod yn ffyddlon i'r cyfarfodydd. Ni'n gwybod na, mae gair Duw yn glir amdano fe ac i ni wedi gweld prawf ohono fe hefyd. Dyw e ddim yn dod o ganlyniad i ddod i'r oedfaen. Ydyn ni am i chi ddod i'r oedfaen? Wrth gwrs bod ni am i chi ddod i'r oedfaen. Ond dyw e ddim yn mynd i achub, dyw e ddim yn mynd i ddelio gyda calon am hir. Dyw e ddim yn dod o ganlyniad i seremoniau crefyddol. Dyw e ddim yn dod o ganlyniad i fedydd plentyn. Yn sicr, pan ych chi'n cael plentyn bach a mae yna oedfa, mae yna wasanaeth i'w bedyddio nhw ac ych chi'n gweld nhw, yr fam a'r tad yn dod ac yn cyflwyno nhw i'r arglwydd mewn ffydd ac mae yna broses o fedydd ac mae yna glawer yn does sydd yn ddilornus o'r arfer yna o fedyddio plant achos maen nhw'n dweud fydd y plentyn yna meddwl eu bod nhw yn eiddo i Dduw. Wrth gwrs, dyw'r athrawedd ddim yn dysgu hynny, ond ta beth, fi pawb yn dweud, bydden nhw'n meddwl, ac mae yna rai yn cael ei magu, yn wedig dros y canrifoedd, yn meddwl gan eu bod nhw wedi bydyddio fel plant, y bydden nhw'n mynd i'n nefoedd. Ond dyw'r Beibl ddim yn dysgu na. Dyw e ddim yn bosib. Dwi'n cael diferyn o ddŵr ar fabi, ddim yn mynd i fynd â nhw i'r nefoedd. Dyw ei bydyddio nhw ddim yn mynd i fynd â nhw i'r nefoedd. Ond yn yr un ffordd, bod rhywun sydd yn 15 neu'n 15 neu'n 20 neu'n 30 sydd yn cael ei bydyddio mewn dŵr, mewn afon, mewn pwll, beth bynnag yw e, dyw hwnna ddim yn mynd i achub nhw chwaith. A bron iawn gellir dadle o lein yr rhai, maen nhw wedi dewis i bydyddio a maen nhw'n gallu pwyso ar y bedydd am iachawdwriaeth. Dyw'r babi ddim yn cofio cael ei bydyddio. Ond mae'r oedolyn yn a gallir dadle bod hwnna hyd yn oed yn fwy peryglus i'r rhai sydd heb wir profi gras Duw yn eu bywydau. Ond maen nhw'n cael ei bydyddio. Sawl un yn ein capeli ni heddi oherwydd bedydd oedolion sydd yn meddwl eu bod nhw'n Gristnogion. Maen nhw'n dibynnol ar y fedydd. Dwi ddim yn gweithio fel yna. Mae'r Beibl yn glir. Maen nhw dal yn amhir o galon. Mae'r babanod yn amhir o galon ar ôl i bydyddio ac yn golledig. Mae'r oedolion, os heb ddod at Grist, maen nhw dal yn amhir o galon, bedydd a'i pheidio. Cymru cymyn, doedd ddim yn ei gwahaniaeth. Nid dyna'r pethau sydd yn achosi berson derbyn calon bir. Allwch chi restru pethau, os ych chi fel dweud y gyda, yn aberthu'r cyfan. Ac yn mynd i'r maes cenhadol fwyaf ffyrnig oll, lle chi'n gwybod y tebygrwydd i chi ddod nôl yn fyw yn fach iawn. A chi'n aberthu'r cyfan, ond dyw e ddim yn ddigon. Peta chi'n neud gyda'r cymhelliad gorau oll, ac bod chi wedi treulio'r hanner canrif yno, a bod chi wedi gwneud gymaint o ddaioni, a chi erioed wedi colli tymer, bod chi ddim wedi cwyno am y peth, erioed, a chi'n meddwl, Duw, edrych arno fi, dwi'n mor dda, dwi wedi aberthu gymaint, dwi wedi helpu pawb, a edrych ar fy mywyd i, dwi wedi trial y cyfan, a fi Duw yn dal yn dweud wrthon ni, ewch, ma, dwi ddim yn eich adnabod chi, pam, achos nid fel yma'n gweithio. Ond mae gair Duw yn ddigon clir, gwyn neu byd y pur o galon, felly mae'n bosib fod yn bir o galon, ac mae'n bosib gweld Duw. Dyna'r addewid, dyna beth wedodd Iesu Grist ar y bregeth fwyaf enwog oll, a'r bregeth ar y mynydd. Fe ddwedodd Iesu Grist fod yn bosib i chi fod yn bir o galon ac i chi cael gweld Duw. Dyna'r fendith, dyna'r addewid, fe cewch chi weld Duw. Ac felly fe ddaw hyn, trwy ras a trwy waith yr Ysbryd Glân. Dyna fe, dwi ddim byd i wneud hynny, mae'r cyfan o ras sydd yn golygu dydyn ni ddim yn ei heiddi fe. Y mae modd fod yn bir o galon trwy ras Duw yn unig.
a trwy waith yr ysbryd glân. Ein bod wedi dod i weld nad yw y pethau eraill yma'n gweithio, pan yn gweld nad ydyn ni'n heiddi dim, pan yn gweld fod ein calonau ni'n am hir. Sut ni wedi gweld bod ein calonau am hir? Ife trwy cael rhyw ddarlith a rhywun yn dweud wrthoch chi bod eich calonau chi'n am hir? Newch chi ddim ennill y ddadl, falle newch chi perswadio nhw bod nhw'n anghywir ar ambell i beth, ond dwi ddim yn mynd i perswadio nhw bod nhw'n am hir o galon. Ond dyma beth sy'n digwydd, pan mae'r ysbryd glân ar waith ac yn agor llygaid ar enaid, ac o'r diwedd maen nhw'n cael gweld i pechod. I lle ni yw i bregethu am y pethau yma ac i ddweud y bobl, ond fedrwn ni byth eu perswadio nhw, ond yr eiliad y mae'r ysbryd glân yn dod ac yn agor i llygad i heneidio nhw. Maen nhw'n dod i weld i cyflwr, maen nhw'n dod i weld bod nhw'n am hir, a mae'r eogrwydd yn dechrau. Pwysau yr eogrwydd am bechodau yn gwasgu lawr ar yn enaid. Ac mae hwnna'n amrywio o berson i berson, ond mae'r pwysau yn gallu gwasgu'n drwm. Yr fath eogrwydd. Ac yn y bregeth ar y mynydd, mae'n rhoi y patrwm i ni, mae'n dweud yn y drydydd adnod, gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd, yn ar bedwaredd, gwyn ei byd yr rhai sydd yn galaru. Dyma beth sy'n digwydd, dyma gwaith o Dduw yw am ddisgrifiad, dyma rhai, y mae Dduw wedi gweithio ar ei heneidiau, ar ôl i'r ysbryd glân agor llygaid yr enaid i weld i pechod, beth sy'n digwydd? Maen nhw'n gweld i tlodi. Maen nhw'n gweld mae tlodion nhw. Falle gynt yr oedden nhw'n falch. Ac yn ymfalchio yn ei llwyddiannau, ond nawr maen nhw'n gweld mae tlodion ydynt. Maen nhw'n gweld i bryntni, maen nhw'n gweld i pechod, maen nhw'n gweld i balchder. Sydd yn peri bod nhw'n ostyngedig. Sydd yn arwain at alar. Gwyn ei byd yr rhai sydd yn galaru. Dyma beth sydd yn digwydd, fydden nhw'n galaru am ei pechod. Fydden nhw ddim yn dadlau dim mwy. Fydden nhw ddim yn chwilio am ryw esgus am ei pechod. Fydden nhw ddim yn chwilio am ryw reswm i gyfiawnhau ei pechod. Fydden nhw ddim yn chwilio am ryw beth i gallu dweud wrth pobl, dyma pam dwi'n neud e, a mae'n iawn, mae pawb arall yn ei wneud e. Na. Pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'n peri fod nhw'n dlodion yn yr ysbryd, ac yna mae'n peri iddyn nhw galaru. A mae'r galar yma yn pwyso'n drwm am bod nhw wedi tramgwyddo yn erbyn Dduw. A mae hyn wastad, pan mae'r gwaith o Dduw, mae e wastad yn diweddu lan yn adnod 6. Gwyn ei byd yr rhai sydd ar ein newyn a syched am gyfiawnder. Dyw'r galar ddim yn aros yna'n galar. Falle fydd am gyfnod, ond o'r diwedd maes o law, fe fydd ddaw e fel newyn a syched am Grist, am gyfiawnder. Falle bod nhw wedi clywed mewn pregeth. Ac yna maen nhw wedi clywed am arglwydd Iesu Grist, ac mae fe yw'r unig obaith. Efallai rhai heb glywed eto, wedi trwy ras Dduw bod yr argyhoeddiad wedi dechrau, maen nhw wedi clywed ambell i beth fan hyn fan draw. Ond yna maen nhw'n gwybod mae rhaid nhw geisio am rhywbeth gwell na nhw. Ac efallai'n dod i oedfa, neu'n gwrando ar y we, ac o'r diwedd maen nhw'n gwrando ar y neges, maen nhw'n dyna beth yw e, dwi'n ei weld e, dwi'n ei ddeall e, fe ddath Crist, a fe nath e fyw bywyd perffaith yn fy lle fi. Maen nhw'n dod i weld yr un a ddaeth i wneud y cyfan yn ei lle. Pethau na fydden nhw byth yn gallu cyflawni, bod yr arglwydd Iesu wedi bodloni gofyn yn y tad. Bod e wedi cadw'r gyfraith ac wedi byw bywyd perffaith i ni. Hynny yw, ei fod yn darparu clogin o gyfiawnder. Ac mae e'n rhoi i'r sawl sydd yn dod ato fe ac yn gorchuddio nhw'n llwyr. Dyna'r pur o galon. Dyma rai pur o galon. Dyma lle mae'r ysbryd glân yn dangos iddyn nhw be mae Crist wedi wneud. Dyma'r berthynas. Mae'r ysbryd glân yn dangos iddyn nhw be mae Dduw y Tad wedi wneud. Mae'r ysbryd glân di agor i llygad nhw, wedi dangos nhw pam fod Dduw y Tad wedi wneud e. Mae'n dangos, mae'n agor i llygad nhw i weld ei hangen, ac yna maen nhw'n gweld bod Dduw y Tad wedi anfon ei fab a wedi darparu ffordd iachawdwriaeth i ddod â ni at Dduw. Dyma'r efengyl. Ond fedrwn ni ddim perswadio, fyddwn ni fel hyn am yr degawd nesaf, oni bai yr ysbryd glân weithio. Ein lle ni yw parhau'n ffyddlon am y ddegawd nesaf, ond rhaid yr ysbryd glân ddod. Rhaid iddo argyhoeddi'r pobl tu fas, yr rhai sydd ar ei partïo nadolig heddi. Siwr fod, maen nhw wedi dechrau, tybion ni nawr, fel arfer, maen nhw'n dechrau'r bwyd am 7, ond maen nhw'n dechrau meddwi am 4. Ac maen nhw'n mynd o dafarn i dafarn. Siwr fod pynaw yma. Neu siwr fod mwy ddoi i roed y sil i ddod dros y peth cyn y llun. Allwn ni byth perswadio rhywun.
Lle ddim perswadio rhai sydd ddim yn neud y pethau yna, rhai sydd yn ddigon bodlon i byd, yn ei crefydd. Rhaid i'r ysbryd glân perswadio nhw. Ond yr eiliad mae'r ysbryd glân yn agor y llygaid yr enaid. Maen nhw'n dod i weld beth mae Duw wedi darparu yng Nghrist. Maen nhw'n gweld ei fywyd, ei berffeithrwydd, ac maen nhw'n gweld y groes. A maen nhw'n gweld Crist ar y groes yn cael ei gosbi yn lle nhw, yr am hir o galon. Maen nhw'n gweld Iesu Grist o wall ei waed mwyn golchi eu cylonau am hir nhw. Maen nhw'n gweld i Grist cymryd y farn y gosb y digofaint yn ei lle nhw, am gynrychiolydd. Y cosbwyd Crist am ein pechod ni. Fe agorodd y ffynon mwyn gwneud ein cylonau ni'n bir. Mae'n ddarlun, ni ddim yn gallu ymgyffred yn llwyr, mae'n anodd deall am unrhyw beth yn cael ei olchi'n bir. Ond dyma beth sydd yn wir o'r Efengil, pan mae'r enaid trwy ras Duw yn dod at y groes, y mae'n cael ei olchi yn bir. Mae bob staen yn mynd, yn wynach na'r eira. Mae'n cael ei olchi mor lan, mae'n berffaith. Dyna'r darlun, y mae'r enaid yn cael ei ddelio, mae'r galon yn bir. Wrth gwrs, yn Iesu Grist, fe sy'n golchi, fe sy'n darparu'r perffeithrwydd i'n gorchuddio ni, fe sy'n gwneud y cyfan. A'r sawl a ddaw at trwy ras a droed y groes, ar ôl gweld ei pechod a'i heiddiant, ac yn sychedu ac yn newynu am Grist, fel ei hyn i gobaith, mae Ioan yn dweud y geiriau, 1 Ioan 1:9, os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon ni fe a chyfiawn, fel y maddeo i ni ein pechodau, ac yn glanhao oddi o'r bob anghyfiawnder. Mae'n ein glanhau ni o bob anghyfiawnder. Sut i ni'n gallu cyfaddef ein pechodau? Oni bai yr ysbryd glân fod ar waith. Mae'r cyfan o ras. I ni ddim un o'n gallu gweld ein pechod i ddod i ddelio ar mater, ond yr eiliad yma'r ysbryd glân ar waith. Ac yn arwain enaid a droed y groes, dyma'r addewid. Os gyfaddefwn ni ein pechodau, mae hwnna o ras, a ni'n gallu gwneud na heb ras Duw. Ond os i ni'n cyfaddef ein pechod, yna dyma'r addewid, ffyddlon ni fe a chyfiawn, mae'r rhaid iddo fe, fel y maddeo ein pechodau, ac yn glanhau oddi o'r bob anghyfiawnder. Dyna'r sicrwydd y Cristion. Mae'n rhoi calon lan. Mae'n rhoi calon bir. Mae Crist yn datgan ein bod yn gyfiawn, ynddo fe. Mae'n dweud ein bod ni'n berffaith. Mae'n dweud ein bod ni'n fel rhai sydd erioed wedi pechu. Ef sydd yn rhoi yr hodd o ffydd i'r enaid i allu gredu ac i ymddiried a phwyso ar fywyd a marwolaeth Crist fel ein hyn i gobaith. Mae'r cyfan o Dduw, y pur o galon. Yn am hir o galon, mae'n drienus yn diwe. Mae'n sefyllfa anobeithiol, dyn nhw ddim yn gallu helpu hunan. Ond yr eiliad yma'r ysbryd Duw ar waith. Yna mae'r gwirthiau mae'n gallu digwydd, a mae'n gallu peri fod enaid yn bir o galon. Wel, yn olaf, y golwg o Dduw. Gwyn ei byd, y rhai pur o galon cynnes hwy a welan Dduw. Yn sicr, gwyn ei byd, y sawl y mae Duw wedi rhoi iddynt galonau pur trwy Grist. Dyna'r rhai pur. Os ych chi'n Gristion yma pnawn yma, neu'n gwrando, yna mae'ch calonau chi'n bir yn Crist. Dyna'r ffaith. Ac am fendithion, am addewidion o fendithion, yn y nefoedd, ac yma hyd taith bywyd, mae'n addewidion fan hyn, nawr ac yn y nefoedd. Yn sicr, i'r arglwydd roi calonau pur, mae'r pechadur dal i bechu. Dydy'r Beibl ddim yn dweud fod y Cristion beth yn pechu to. Dyw hwnna ddim yn wir. Be mae'n dweud yw, mae galon yn bir yng ngolwg Duw. Mae wedi orchuddio a pherffeithrwydd Crist. Dyna sefyllfa'r Cristion, ond mae e dal yn pechu o dro i dro. Ond nawr mae yna wahaniaeth. Nid oes gan yr un drwg na phechod reolaeth ar y Cristion. Does gan y pechod na'r un drwg awdurdod mwyach. Does dim awdurdod ganddynt mwyach. Nid yw'r Cristion bellach yn gaeth i bechod nac i Satan. Mae nawr mae'r gogwydd wedi newid. Nawr mae e'n dyheu am sancteiddrwydd a ffurdeb a chyfiawnder. Ond am fendydd, cynnes hwy a welant Dduw. Yn sicr, mae'r addewid yma'n dweud ar ddiwedd taith bywyd. Pan fydd ffydd yn diflannu ac yn troi'n olwg, fe cawn weld Duw. I ni mor agos yn dydyn ni.
I ni mor agos o ran hynny. Gall unrhyw beth ddigwydd, ni'n dweud hyn mor aml, un anadl I ffwrdd I ni o weld Dduw. Pan bydd dim angen ffydd mwyach. Achos mae'r sicrwydd yw, os ych chi'n byr o galon, mae e'n rodd o Dduw. Trwy waith Iesu Grist. Ac felly, ni un anadl I ffwrdd o weld Dduw. Na fydd angen ffydd cawn ni weld cawn ni weld heb I bechod amharu a'r hwystro a chymylu na'r falle fydd yn cymryd 10 mlynedd arall, falle 20, 30, 100 canrif I rai, neu fwy eraill, falle ni ddim yn gwybod pa mor hir fydd yn digwydd, ond un beth sy'n sicr, pan ddaw fe cawn ni weld heb bechod, fydd pechod ddim yn amharu ac yn cymylu ac yn rhwystro. Fe cawn ni weld a'i fwynhau am dragwyddoldeb. Darllen sawl gwaith Spurgeon yn dweud yn ei bregethau. Ac mae'n cyfeirio mewn oedfa, siwr fod ar y sil tybyn ni, pan mae'n pregethu'r rhain. Ac mae'n cyfeirio at digwyddiad sydd wedi digwydd ar y dydd Iau neu'r dydd Gwener neu'r dydd Sadwrn. Fi'n credu mewn ambell un fi wedi darllen, mae wedi digwydd ar y dydd Mercher os ydyna pryd oedd y cwrgweddi. Ac oedd yn cyfeirio at frawd, dwedwch, oedd yn gweddio yn y cwrgweddi. Ac yn dweud sut oedd y brawd yma wedi tywys nhw at orseddfaint Dduw ac wedi cyrraedd gorseddfaint Dduw mewn gweddi, wedi bendithio y rhai, fe ac eraill, a roi presenoldeb Dduw deimlo yn y cwrdd gweddi tra oedd yn gweddio, oedd e fel petai yno. Ac yna Spurgeon yn dweud, cyn diwedd y noson neu o fewn diwrnod neu ddau, yr oedd e yno. Yr oedd e'n gweld Dduw. Yr oedd wedi bod yn siarad â Dduw trwy ffydd. Ac yn ei weld gymaint oedd yn gallu ar y ddaear. Ond yna fe drodd ffydd yn olwg ac yr oedd yno gyda. Dyna pa mae'r agos yw e. Ac yno fydden ni'n gweld yr arglwydd heb bechod dim mwy. Ond mae'r addewid yma, gwyn ei byd ar rhai pur o galon cael ei swy a welan Dduw, mae'r addewid yn sicr ar gyfer y pryd hynny pan fyddwn ni yn camu o fyd amser I dragwyddoldeb a cael gweld ein Dduw. Ond mae'r addewid nawr hefyd ond diwe. Cael flas ar hyn nawr. Dyna yw bywyd y Cristion. Yw cael gweld Dduw nawr. Wrth gwrs ddim gyda'r llygad yn weladwy felly, ond I weld ymhregethu'r gair, wrth ddarllen ei air, ei weld yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r addewid, cael fwynhau ei bresenoldeb Mae mor agos ein bod ni'n ei weld ei deimlo fe yma yn ein plith ni, yn ei agos satrwydd yn yr oedfa wrth I ni fynd adre. Wrth I ni rodio gyda gef trwy'r dydd ein bod ni'n troi ato yn ddyddiol ei fod yn bopeth I ni. Dyna'r addewid, y pur o galon, y cant weld Dduw. Fe I ni'n gallu, mae'r addewid nawr. Wrth gwrs, I ni'n gallu weld o'n cwmpas ni wrth syllu ar y fyddodau natur. I ni'n gweld gwaith ei law, ni'n gweld mwy na hyd yn oed y pobl mwyaf clyfar yn y byd gwyddonol a'r byd natur, sydd yn deall popeth am byd natur. I ni'n gallu gweld mwy yn y pethau hyn na nhw, achos I ni'n gweld llaw Dduw ar waith. Felly pan I chi'n gweld machlud, I ni'n gweld I lawe, felly mae hwnna'n sicr, mae'n elfen o hwnna yna. I ni'n gweld I nerth, ei brydferthwch, ei gariad yn darparu yr hyn sydd angen arnom ni. Ac yn darparu pethau gallwn ni fwynhau. Ond am fendithion, I ni'n cael gweld Dduw yn ei ragluniaethau. Yn ragluniaethau sut y mae e'n delio ar byd, ond hefyd gyda'n bywydau ni, am olwg o Dduw sydd gan y Cristion, I weld llaw Dduw ar waith yn ein bywydau ni. Gallu edrych nôl ar wythnos a gweld llaw Dduw ar waith. Ond wrth gwrs, am olwg a gawn, pan I ni'n myfyrio ar Grist, ac yn myfyrio ar ei groesau. Dyna'r addewid mwyaf gallech chi ddweud. Mae e'n fwy o ryfeddod nag yw gweld mynydd mwyaf ysblenydd ar fachlid hael, neu gweld y moroedd ar hael, a chi'n gweld yr hael yn mynd yn is ac yn is ac yn is, a chi'n gweld yr adlywyrchiad ar y môr. Mae hwnna'n brydfer, chi'n gweld llaw Dduw, ond dyma yw'r peth fwyaf cyffroes. Yw pan chi'n clywed Crist yn cael ei ddyrchafu, pan chi'n canu emynau a chi'n dyrchafu Crist, a'i groes, a'i farwolaeth. Gai ofyn wrth gloi. Oes yna ddyheuad yng nghalon rhywun sydd yn gwrando am Grist. Os felly llawenhewch, achos fe sydd wedi rhoi y deheuad.
os oes unrhyw un yn dyheu am Grist, yna o Dduw mae'r dyheuad. A oes ei ogrwydd yn pwyso i lawr yn drwm oherwydd eich pechodau, yna diolchwch iddo, gan mai dim ond fe sydd yn gallu dangos i chi bod eich pechodau a'ch bod chi'n euog bron Duw, llawenhewch yn eich galar. Ond pidwch ag aros yna, dewch ato, sychedwch a newynwch am Grist am gyfiawnder, galwch arno, credwch arno, pwyswch arno. Ond dyma yw'r efengyl, wrth ddod a fe sy'n tywys chi gyda llaw. Ond wrth ddod at yr groes, wrth ddod at Grist. Wrth i chi agosau, fyddwch chi'n sicr yn gweld nad oes bwriad gan Grist i'ch gwrthod chi. I ddweud y gwir, fyddwch chi'n dod, ar agosach chi'n dod at Grist, fyddwch chi'n dod i sylweddoli fwy, nid yw Grist yn gallu'ch gwrthod chi. Fydd yr ymwybyddiaeth bod Crist wedi addo, maddau, golchi, achub, gorchuddio i gyfiawnder, pob un a ddaw ato fe. Mae'r Carol nath yn nhad gyfansoddi ar gyfer y llyfryn bach yma. Ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw. Ond nid dyna fe, dyna'r geiriau. Dyna'r olwg. Dyna yw gweld Duw. Ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw. Gweld dyn yn ei drieni heb obaith am gael byw. Cyrhaeddodd cynllun diwdod. Mewn plentyn yn ei gryd. Angylion mewn mawr syndod. Gweld gobaith nawr i'n byd. Dyna'r olwg sydd yn bwysig. Mae yna rhai sydd yn bir o galon. Y rhai yma yw nid o ran natur bod nhw wedi gwneud, nid o ran ymdrechion. Mae'r cyfan o ras yn waith o Dduw. A dyma'r addewid pan mae'r llawdriniaeth gwirthiol dwyfol yma wedi digwydd. Fe fydd rhain yn cael gweld a phrofi a gosatrwydd Crist a Duw yn ystod taith bywyd. Ond fe fydd na ddydd yn dod pan fydd yn diflannu. Ac fydd yn troi yn olwg wyneb yn wyneb. Dyma'r addewid. Ble chi arni? Gwyn ei byd, yr rhai pyr o galon, cynnes hwy a welant Dduw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am y ffaith bod na obaith i ddyn pechadurus am hir o galon. Yr wyt ti yn abal i gwneud y pethau hyn, felly gweithio yn rymus yn ein plith. Yn y dyddau, mae'n arwain at y dolyg o y cawn weld gwirthiau o flaen yn llyged, ac y cawn brofi dy bresenoldeb fwy yn ein plith. Tyrd bendithion ni nawr, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant i'n harglwyd Iesu Grist. Amen.